Sosteniendo el gran bosque, Abyss fue asustada por una pantera negra. Abyss se subió rápidamente al auto para huir y accidentalmente entró en una cueva profunda cercana. Una sombra blanca apareció con una risa extraña frente a la entrada de la cueva. Inmediatamente después, Abyss salió corriendo asustado. Abyss llamó a una excavadora para destruir la cueva profunda y encontrar el automóvil. Thank you. Tan pronto como se encontró el coche, la sombra blanca se transformó en un coche negro que se enfrentó a la excavadora. Los dos bandos se transformaron en dos robots y se lanzaron a la batalla. Al final, el robot negro fue derrotado por el robot amarillo. Yummy. Intruder. Let's rock. Oh no! The human has been neutralized. Okay. Let's go! Oh, yes. Aha! Okay.
예. Aha!